بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على رسوله الكريم وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه الذين استمسكوا بالعروة الوثقى من بعده بأفولو لألتو لنبكيسون النيمو دان لا لكيلا ريامو نيماي محمد لما نغلا دمبايا نيما لوا نغلا تيري نيما لمنو توتا دين دين جلو بمبان ولا ألتا كولا بعدين mbi ala danna fala senning albe ma be jari ni nyangwa to la ko serum ayma be nyamin mbi ala danna fo ala senna sankuto kanye kayra samoti mbi ala danna fo sankuto la kayro mume be ala sa kere kere aya din ninna dimba ya lubela koro min be akono fanan asa mume be jamfandinna ninna dimba ya la nin ku kenyo la nin terol be dunia dawoda wokola bawo suma fang la kul man kolya woto bake musukoto karango mul bele kata dinkral to karanga kedamin sulu kono satel to dinkral to bari minni alon ko be sirin wula wolo aka kole bulle nin ise kafuno nyoma kanyim musukoto karango ko kondal da ka nyami andun dinkiralu wolula ke baliya niya tara ni man tara kukilin taw dankan yala karola woma ke kontulu fanam manyanka ke woya tinna woto mbe badingul dan lebe dunia dawoda men yalon ko imantano muskoto salola isela kato mume beke ye nyin video ye si ya lamoy ye ni be na muskoto karango ke nyola bawo nyinno musan kutoti mbara dan la fwala sa kenye kayra samote otomte kuo siandila bake mbe folola ko anyanta ka kenyamin hakili bulando kan folo kuma kan mi yalon ko anyanta ka sein kanyilungo kono sinyata woro la nyon akefe wolo myenti mo akata ya fo yela dimba ya lukarandi ala andu ya kefanan hasbunallahu wa ni'mal wakilu ni'mal maula wa ni'man nasir mo sakata nyimfono ifam la kamla ya kata ya karam fanan no nin arabu kamla ten nin wose soniyebulu hasbunallahu ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير سنياتا ورولا نمس كتو سلو ياسين كم فسنياتا ورولا منينغا كاملا ولم ينتي حسبنا الله على أمو وسلالتي نعم الوكيل أتلم توك من سنيمر باتي نعم المولى ديمر لا منسو مواتي ألتي ونعم النصير ما كورلا منسو مواتي أرالتي أتل ما بين مرمتي وتيسو سين كان سينياتا ورولا وقولا إني لدنبايا لنبين سنو ناموس كتو دواران كران نيوفي مع القرآن ليلنو كو كمالون نيامين مفلو الفاتحة سورو كراملا وقولا السماء والطارق لاكم وقولا غنان دوارا مفو مفلو الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وكلا أن ينصروا كرنيو في والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ
فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا وكل أنا دوارن كران ين دوارن شكران سنيا ورو لنيون هكيفي سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش لا ملجأ ولا منجا من الله إلا إليه سبحان الله عدد الشفع والوتر وعدد كلماته التامات كلها نسألك السلامة كلها برحمتك يا أرحم الراحمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وهو حسبي ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير وصلى الله تعالى على نبينا خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ما سينكان سنيا كلم برانيان ده سينكان نفسنيا ورولا سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش لا ملجأ ولا منجا من الله إلا إليه سبحان الله عدد الشفع والوتر وعدد كلماته التامات كلها نسألك السلامة كلها برحمتك يا أرحم الراحمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وهو حسبي ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير وصلى الله تعالى على نبينا خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أسين كان دلبان كالبي سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم
ومبلغ الرضا وزنة العرش لا ملجأ ولا منجا من الله إلا إليه سبحان الله عدد الشفع والوتر وعدد كلماته التامات كلها نسألك السلامة كلها برحمتك يا أرحم الراحمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وهو حسبي ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير وصلى الله تعالى على نبينا خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ينمو مسكوتو كرامتي بعديل الله alnin alla dimbayalu aliyesi aliya karanyo fe katunin sabattal ko duwaran bunyari ngolomu wajibo dum mimben kam musukoto sallungo wolum nyinti badi ngol katanyo konton kadindi ngol kontanindi dula dolu ka fayektu sun kallol fankema anin aliyatimol dingolu ke aliyatimolu ke kungol mosi wolum kanyinye anin kasada di bake andon anyinya ta bake nyillo jannin ibitala karandula ye ku yetara seneyari andu nyanta kala bake fanan yenyinya ke dimbayal mume be sada boye siya man singol yeteru moli ye pare nyimmu longole ti longomi ya lonko asoto mandia be yamaru min dila wolum momo kul huwa nisa karanno sinya wuli kilin yillungo kono amukunyi ma baliti kul huwa dun aman jamfa man koleya kul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad isenyin karanno le fo sinya wuli kilin abekele kisoleti dunya anil akhirah andong ala sake si chokibati asake dimbaya kisandila ngoti nyennamu mi ala dan la fala sinin almanta ben jari nyawato fanan duwa nyoe alkana mulu dan ku fahamu be do yari min la karola ka foy ko kila nyima nene mam musukoto saloke bal kila nyima ya kele andon ay buñaro kalal fanam bawa ay moli ya mar ko ngillo nyanta le kasum andon aya sunne ako niya tara jari ya tara abitili fulo bele sunna konon to jamu nin tanjam adun lunum lumi ya lonko lumbu nyari mbalo mu tumumin nakila nyima tata madina aya tara al yahudo kanyillo buña ay nginin ka muni atin na ka yillungu bunya ina ta itandi ala ko nyinno lungo ti lungo mi ya lonko ala ka kole ya kole mo bondi adama dingulu kan bawo atembeta ala la kole ya kole mbo lungo le ala kole ya kole mbo le kan ay minka ala annabi jamali annabi llahi yunus kabiri ya fayba kono ala ya kisandi nye kono la toro la nyillungo la النبي الله يعقوب al ni tora ba min soto alay ni toro ba kan kala dimba ya le kafu ay nyoma nyillu hakella nyillu nyongole fe annabillahi daud alay ala junubolu kafara ay nyillu hakella annabillahi ayyub alay toro bo kan nyillu hakella nyillu nyongolla annabillahi musa ay kiliro minki alala alaya danku nyillu hakella birin alaya kifanan anin annabillahi anin annabillahi harun alay la duwa nyimalu danku ye nyillu hakella
andun yin sabatta fanan filar la dolla filaro to ko kila nyima faun niyo data nyillungo hakella nyillungo nyongolla lunno mi alon ko mo ya balundi ya ala dani abekele haji jaro leti hajol minni alon ko dunya hajolu anil akhirah hajolu adani sima ya laifan we anila dimba yalu adani sima ya la adama dingol mume be chokiro ke badi ya nyimala nyilun hormo sabo kamal ala be isiyo chokilale isa ala dani sima ya bale fanwe nyen kamese balu ba ka kati ala batu isa balu kati ala batu isa balu at ala la kano kono anin at ala dunyo kono ite ala isa ngi tandi ala ko ite ala de ite lum bala falal be bala falati woto isem balundi balu janna balu mi ya lonko akono nsete ala no mano je bake aduni bem fala fane sem fa islamo kan anil limane ya beto ite alite ala mu bala falal be bala falati nyemu lunnati mi ya lonka soto mandia woto alinga lungu bunyannu nkana na dino tanga di molla minni ya lonko ime fangole kalam da sakko dino kawo kalam da ko anata nyamin nyinno mu mbe ala dan la nin almume be manta be wala albadi masjid ali jane ngasalo bo almume be ya alin sabi jinko ngasalo bo aliya ngasalo bo fulo lu fana ya silla kunnan ko ngasalo bo ya anin wasifalu alama ma be la jar la wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.